Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qadrli mu'min muslimanlar. Ешқына біз ешітірге мүмкін біз шундай сөзіне фитна. Фитна, хамда шушы сөз фитна түрлі мәғнәлерін өз үстіне ала. Фитна ол ең біріншісі бұл дүнияда ғұнақларының таралуы. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bizge ete istaudu billah Rum suresinde Zaharal fasada fil barri vel bahr bima kasabet aydin nas liyuziqahum ba'dallezî amilu leallehum yarciun. Bu dünyada Allah subhanahu wa ta'ala ete kişiler arasında günah hem de cinayetler taraldı. Jir üstünde bulmasın iken, su üstünde bulmasın iken. Hem de bu meselesi nesege Çünki kişilerin aldan bulgan günahları hem de hataları, dinden yirağayı sebeplerinden. Hem de elbette ul fesat, ul günah, cinayet, kişi uturu, soğuşlar, cemaat, ul barşa halkatiye başlıyor. Hem de biz an ağırlığın size başlıyoruz. Ne sebepten? Çünkü kaçandır bu günah bizim aramızda, uramda, ailemizde, medresemizde, meşitimizde, işimizde bütün jirde tarala başlayı, ekernep tarala başlayı. Neticesinde Allah subhanahu teala kişiler uylanıp alsınlar için hem de özünün günahlarının neticesini kursunlar için bu dünyada fitne degen mesele tarala başlayı. Bu Allah subhanahu teala kahari tugel. Bu bizning günahlarımızın neticesi sebebinde. Şulayıq mal mülkat yağından fitne bulurga mümkün. Kişilerge bireler şu hatlik mümkünlikler derece kişi özünün işindeki bulgan tükabirligin, tüzümsizligin, vayımsızlığın kursata başlayı. Biz şunday söz işlerge mümkün, biz akşa kişini buzadık. Yok. Akşa zor derece kişinin işindeki bulgan fesatini, günahını, tükabirlikini dışqa çıqara. Turmuşta öterge mümkünlikler biri. Kişi bu dünyada şiklerden indi çığa başlayı. Ne sebepten? Çünkü ana mümkünlikler köbeye. Ul da özüne qarata fitne. Fitne ol cemaat küfürlük. Qaşan Allah'a ışanu, Allah var, Allah köre, Allah hüküm ite degen düşünceler turmuşumuzdan çığa başlayı. Turmuşumuzdan da, işimizden de, köngülümüzden de. Mine şu vakitte küfürlük diyen mesele. Küfürlük bit ol imansızlık kına tugel. Küfürlük ol şükürsüzlük bilen de Allah'ın rahmetin tanımau bilen de şağılıp para. Qaşan sen Allah subhanahu nimetin kurmisin, şükürünü kılmıysın. Elbette Allah'ın hükümün ötev meselesinde de sana neçik de olsa ol kıymeti yuğala başlayı. Şu arada biz onu fitne deyip atıyız. Fitne ol şul mesele qaşan aramızda jitekşi yuğala. Gadil bulsun miken o. Gadil bulmasın miken o. Jitekşi yuğala. Hükümette tanışlık bite. Oramığa çıksan cinayet. Cinayetini tıyışı kişi yok. Hem de elbette tanış devlette yaşav cemaat. Ol Allah'tan bir rahmeti. Çünkü eğer de biz qarasak dünya kulem barşul balalar hem de aileler irte bilen turup aşavların alır izlemiler. İrte bilen turup tanışlık izliler alır cemaat. Barşul kişiler qaysıları tünler boyu tanışsızlıkta yıkılarını tabalmış şey turmuşlar ötkereler. Kimder tuğlu aile bilen uyana hem de ailesiz qala günü boyuna. Ne sebepten? Çünkü alarının devletinde soğuş. Qadrli cemaat tinch ve emin devlette yaşamanın özünün bir rahmeti var. Allah subhanahu teala bu dünyada türlü meselege, türlü kişilerge, hükümetlerge bir güç. Hem de Allah subhanahu teala bu mesele Haş suresinde istaudu billah وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْدُهُمْ بَعْدِ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعُ وَصَلَوَاتُ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرَ فِيهِ اسْمُ اللّٰهِ كَثِيرًا. Bu dünyada kişiler arasında, devletler arasında Allah Teala bir güçtü. Ne sebepten? Bir-birisini tıyılıp dursunlar için. Soğuşlardan, fesattan değil. Elbette her birisi imanlı bulmaz kadar mümkün. Lakin de güç tarata bu dünyada. Ne sebepten?
Bu dünyada meşitler, şirkevler, sinagogalar harap etilmesin için. Çünkü alarda ешқана Allah'ını iske düşüreli deyip Allah subhanahu teala aytadi. Qadrli cemaat, elbette tanışlıkның bir ni'meti. Lekin de tanışsızlık kelgen vaqtda biz нәрсә эшләргә тиеш? Әлбәттә Allah subhanahu teala'ga ярдәм итәргә тиеш, үзебезнең сабырлык белән, тыйнаклык белән һәм дә динне үтәү белән. Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de aytып куя, "Истәвәдә билә, ва ла янсуранналлаһ ман янсуру, инналлаһ лакуйюн азиз." Allah subhanahu teala ярдәм итәчәк шул кешеләргә, кайсы Аллаһка ярдәм итәләр. Нинди соң бездән дә эш булырга мөмкин, иллә дә мәгәр Аллаһның хөкемен үтәргә, үзебезгә карата, гаиләбезгә карата, мал-мөлкәтебез, эшебезгә карата, намуслы булу мәсьәләсендә. Әлбәттә безнең арабызда булырга мөмкин шундый җитәкчеләр, кайсылары без канәгать түгел. Ләкин дә аларга шикаят китерүдән мәгънә бармы, юкмы? Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер хадисләрендә әйтеп куя, әлбәттә гадил җитәкче ул шул кайсысы кешеләр арасында мал-мөлкәтне гадил, тигез аларның дәрәҗәсенә, хезмәтенә карата таратучы ди. Һәм бу Аллаһ субханаһу ва рәхмәте. Әгәр дә сезнең җитәкчегез гадил булмаса ди, мусульманнар өчен бу иманнарына сыналмыш, алар сабыр итәргә тиешләр ди. Чөнки бу дөньяда фаҗира, фәсадлык һәм дә фитнә таралуы ул авырлык, кайсысы кешеләр арасында үтерү һәм ялганга китерәчәк. Без мусульманнар бу мәсьәләгә карата кул салырга тиеш түгелбез, ярдәм итәргә тиеш түгелбез. Безнең җитәкчеләребез, әлхәмдүлилләһ, үз эшләрен урынына җиткезеп эшлиләр. Ләкин дә әгәр дә безнең күңелебездә канәгатьлек булмаса, әлбәттә күңелебездә булырга тиеш сабырлык. Үзебезнең эшебезне төгәл эшләү. Чөнки фитнә эшендә яшәү, фитнәне тарату, канәгатьсезлекне һәр вакытны сөйләү, ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләренә тел-теш тидерү булып тора. Әлбәттә шушы вакытларда кайчан шикләребездә һәм дә дәүләт тирәләрендә, мусульман дәүләтләрендә шундый тынычсызлык вакыты булган вакытта без бу дәүләттә яшәү сәбәбендә рәхмәтләребезне укырга тиеш Аллаһ Тәгаләгә, шөкерле булырга тиешбез. Һәм дә әлбәттә Аллаһ субханаһу тәгаләгә гыйбадәт кылып, гынаһларыбыздан тыелып, үзебезнең куелган эшләребездә намуслы булып яшәргә насыйплардан булсын. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тааля ва баракатуһ.